Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki Mongdur uttore ARSA edde Mog bagir dormiyanor mazé mukabela óiye dé híin edde zibá uggúa ARSAr lidar dóra foijjé híbar toitta zimmadarire ar uggúa komandare loiyé dé híinor boyan edde. Ar ziín niki Global Rohingya Future Initiative, GRFI asé, itarar torfóttun Abu Ammarre eri dibolla Bangladecóre dorhás goijjé dé híin edde. Ziín niki Rohingyar data ókkol asé, iínoré Bangladecór hókumote loi bódor komisonor torfóttun ham goríbo dé híin edde. Mog bagi ziín asé, itarar WY tabletor mabelar babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátor mazé ziín niki Rohingyar átiyar dóijje dé faáti Arakan Rohingya Salvation Army asé, itarar torfóttun goto 19 tarík March 2025 din raitor 2:30 bazi endilla Bangladecór héçakottún Rohingyar nojuwan ókkol Bormar héçake faráibar somot Mog bagir torfóttun osíbolla kucíc goijjé, tará duní faátir dormiyanor mazé endilla mukabela ókkol, fáyar ókkol óiye dé héçe Mog bagir membor tin zon moijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingyar nojuwan ókkol faráibolla giyé dé híinoré asanir sáte héndilla murar bútore golai faijjé buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki ARSAr cif Abu Ammar Jununi edde aró fañs zon híbar fúañti Bangladecór refor torfóttun dóri dine dine endilla rimandot lofélaiyé dé, kuçót tulíyoré rimandot loiyé dé híinor babote fura Rohingya becadiya endilla ocántir mazé fori giyé goi. Fúañti fúañti ziín niki ARSAr membor ókkol asé, itará yó sintat fori giyé goi, ar añáráre hone úsong goríbo dé yíano sintat fori giyé dé, yíanolla buliyóre ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, itarar fáitar ókkol asé dé, komandar ókkol asé dé, itarar mocowara loiyóre ar ziín niki Abu Ammar Jununi asé, ibáye endilla tobka tobka híbar dóilla komandar ókkol endilla házar házar banaiyóre raikké buli hoiyóre, zibá niki komandar, zibá niki Ustad Khaled asé, ibáye ARSAr cifor zimmadari hísabe toitta endilla loiyóre fura komandar ókkol zedún niki asé, itarar héçe edde Rohingya koumor hañsé abas odiyo kada endilla foóñsaiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar híbar torfóttun hoódde ARSAr nam zetúdin lóti cúru óiye híyalot yóre honóttor mazé fissá nozaibó, ze moksód loiyóre goillé moksód híyan zetúdin foijjonto Rohingya koumor azadi baade hók zomin nofa, etúdin foijjonto ekzon baki táile dé híba komandar boniyóre Arkanor mazé mukabela gorí zaibó buli hoiyóre hoiyé. Aró fúañti fúañti hoódde beggúninor mocowara loiyóre ar ARSAr héndilla zimmadarire aññí incálla Allaré muúntu rakíyoré, az goríyoré, ham goríyoré zaiyum. Ar héndilla Abu Ammar ekzon dóra foijjé dé héndilla házar házar Abu Ammar ókkol híbaye banaiyé, ar híbar dóilla ódde bagor dóil goríyoré héndilla fuain ókkol házar házar asé, yíanolla añára honóttor mazé give up nogoríyum, fissá nozaiyum, muúmikká lagadar tákiyum. Allar zodi añáráre kobul goijjé dé óite gile añárar torfóttun héndilla lagatar mukabela goríyoré zaiyum, zetodin foijjonto Rohingya koumor hók nofai. Añárar moksód óiye dé beggúninor Arkanor azadi, baade hók, baade dormo kaim rakón. Yiánolla Abu Ammar añárar target no de hísafe Abu Ammar zailé goiyó, aró ziín niki asé ekzonor fore ekzon endilla zimmadari ókkol beggúninor mocuwara loiyóre luwa zaibó. Eén hoiyóre yó hoiyé, ar híbar torfóttun hoódde bage bagor só fuçá de, cíyalor só no fúça, eén hoiyóre íbar torfóttun commander beggúnore hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá, zibá niki Abu Ammar Jununi asé, íbar fúañti zin asé, itaráre dóijje dé, yíanolla bóliyóre fura Ruáingga koum endilla ocánti óiyoré, kemottu duniya tíyattún endilla Global Rohingya Future Initiative, GRFI torfóttun ekkada kúla ceñçi ar press statement hoó, zibá Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor héçe foóñsaiyé dé yíanor yó dahá giyé, ar ceñçi yíanor mazé dahá zadde, añára Ruáingga koumor torfóttun zibá niki GRFI asé, itará bicí zuro suror sáte tuáñre request gorídde ar dilor bútottun tuáñre request gorídde, zibá Ruáingga koumor leader Ataullah Abu Ammar Jununi asé, ibáre bair gorí dibolla, ar híbar zin niki dóra háiye yíanor hóbor loiyóre añára beggín ocántit Ruáingga koum sintar mazé fori giyé goi, kiyólla híba eggúa añárar acár eggúa icára, ar zulum hádde héndilla rastar mazé andár gúa zagar mazé híba eggúa batti boinné insafolla adda izzotor hátire. Yíanolla añára tuáñre buzáibolla kucíc gorídde, hondilla hoilé híbare ziyólot rakón, ar endilla zin niki óibo, iínottún eddíkka goríyoré híbare zoldi bair gorí do. Añára tuáñre hás goríyoré Bangladecór hókumotoré, tuáñr leadership ore bicí kodor gorí, ar Bangladece yíano zainní dé, Bangladece zin niki añára Ruáingga koumoré sára diyoré ar hefazot goijjé, fúañti fúañti Ruáingga koumoré sára diyoré jan basaiyé, baade duniyattún hoiyóre endilla hána finar modot loiyé, fúañti fúañti insafolla bóliyóre kucíc goijjé. Ar zin niki Ruáingga community zin niki besar ói giyé goi, híinolla bóliyóre tuñí ekkada zendilla rasta banaiyó, ar Ruáingga koumor azadir baade wafes zaibar ekkada kucíc goríba hoiyé dé yíanor mazé añárattún ar honó rasta nái, yían baade ARSA torfóttun endilla mehénnot goríbo dé, yíanot añára sáñti di goríyum dé yíanolla, ibáre zoldittú zoldi eri di faille bicí bála óibo, eén hoiyé. Ar zibá niki Commander in Chief Hafez Ataullah sáb asé, ibá honó criminal no, ibá eggúa Ruáingga koumoré hefazot goróiya, ar híanolla añára biccác gorídde, tuñí yíanoré zin niki mamela sóiyi kanuni torika loiyóre goríba, international human right standard loiyóre ibáre remand ot loiyé dé híinoré saibá, ar ARSA torfóttun endilla boinni lotiyóre Ruáingga koumoré hefazot goríbolla hókkor azadilla bóliyóre Arkanor mazé mehénnot gorédde hían añára Ruáingga koume dekír, ar dekíyoré biccác gorí íbar fisali házar házar Ruáingga ókkol híbar torikaré fosón goríyoré Arkanor mazé zindigi bór zulúm hái aiyé dé íinor mazé Ruáingga koume yó hók faibar endilla ekkada rasta dóri zaniye, eén hoiyóre híbaye rasta daháiye, íba eggúa Ruáingga koumor uggúa hero, íba honó criminal no, íbattún gat gom nái. Hé hísafe Bangladecór mazé dabai ocúd goittó aiccé, dabai ocúd goijjé dé híanor mazé íba yó uggúa leader, kintu leader uggúare endilla beizzoti gorí dóron yían cúndor ham no. Íbare tuáñra zendilla Bangladecólla bóliyóre hótora bóli hoiyóre buzór, yían honótto noóibo. Híbar awasor mazé, íbar speechor mazé beca beci Bangladecóre support goríyoré hotábattára hoiyé, ar híbar torfóttun endilla Bangladecóre cúkuriya goijjé dé beca beci asé. Ar zendilla niki Ruáingga koumoré tuáñra support goró, endilla Arkanor mazé asé dé íinoré yó support goríbolla, Ruáingga koumoré zentará niki hók sai ítararé loiyóre goillé dé, ar zendilla din niki hókolla, azadilla, insafolla bóliyóre tarár mukabela zibá asé, tarár moksód zibá asé dé íbar mazé faille tuáñrar torfóttun sáñti do, eén hoiyóre yó endilla hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar zin niki Ruáingga ókkol asé, ítarar torfóttun endilla dorhás goillé yó, zin niki Bangladecór hókumot asé, ítara remand ot loiyóre 10 din fore endilla kuthor mazé házir goríbo, ínor babote foroborti zana zaibo. Baade ziín niki endilla duniyar organization ókkol ziínore Mog bagiye baade Rohingyar endilla NUG ttún gom kuwalaibolla, tarare support faibolla buliyóre giya gorédde zibá fortified arts asé, ibáyó endilla camp or mazé war crime ókkol ARSA ye goijjé de yíanolla ARSA r gonson ziín asé, iínore duniyar kanunor ziín niki bebosta asé, IIMM, baade ICC, itaralloi mili zuliyóre tarare saza do, en hoiyóre endilla fortified rights or torfóttun dorhás gorédde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki ARSA r member ókkol asé, ítara camp or mazé endilla manúic ókkol maijjé, kidnap goijjé, baade zulum ottasari ókkol goijjé, domki ókkol diyé, endilla beca beci crime ókkol goijjé buli hoiyóre fortified rights or torfóttun hoiyé. Aró endilla beca beci endilla Rohingya koumor ulda asé de duniyat ammare Rohingya koumor foto besiyóre hádde ziín asé, ítarar torfóttuno endilla zulum gorér, en gorér buli hoiyóre, ítarare saza do, en hoiyóre, tarar torfóttun Rohingya koumor mamalare aró lamba tanibolla tarar torfóttun óde átiyar dóre de party banair, en banair, um banair, hoi hoiyóre duniyattú thiañ tani nizam mari táki añára no farir, hozzon banaila ki gorí no farir, en hoiyóre abas tulibolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá, ítarar torfóttun endilla bodhila report ókkol likké, 2021 or mazé 22 zon maijjé, baade 2022 or mazé 42 zon maijjé, 2023 or mazé 90 zon maijjé, 2024 or mazé 560 zon maijjé, en hoiyóre tarar torfóttun report ókkol bair goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecor Election Commission asé, e Election Commission or torfóttun ziín UNHCR or mazé Rohingya ókkolor identity re data ókkol register goijjé de híinore assist goríbolla buliyóre Bangladecor Election Commission or torfóttun demand goijjé de híinor mazé UNHCR or torfóttuno razi óiye buli hoiyóre Bangladecor Election Commission or torfóttun media ókkolore hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki UNHCR e Bangladecor mazé sára loi de Rohingya asé de hítarare register gorí tarar biodata collect goijjé de híinore Bangladecor ziín Election Commission asé, ítarar torfóttun Rohingya hozon asé, hunnúa hondilla, iín loi edda ziín Bangladecor national vote or mazé cámil óiye de ziín niki Bangladecor Election Commission or uore zimmadar EC r National Identity Card Registration or Subdivision zibá niki zimmadar asé, íba edda UNHCR or kessú zimmadar ókkol endilla goto hailla Bangladecor Dhakar mazé dola óiyore endilla mamala iínor babote mocuwara ókkol goijjé. Ar zibá niki ASM Muhiyun Kobir buli hoiyore zibá National Identity Card Registration or uggwá zimmadar, íbar torfóttun hoódde, añára UNHCR ottún mamala ziín niki asé, data ókkol collect gora fore, baade data access gori fare de híinore añárar torfóttun joldittú joldi faiyum. Ar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarare ham cúru gora diye, tóile sátor mazé añárar torfóttun Rohingya, hunnúa hunnúa Rohingya Bangladecor mazé goille, baade héndilla goille de híinor list loi, baade Bangladecor mazé zedún niki decitta ókkol asé, hítara loiyore database match goríyum. Ére zodi vote or mazé goille de héttun Rohingya zodi honó ekzon uçé register or mazé fadde óite gile, híbare agottú tiya goráiyum, tiya goráiyore amotte ítarare register ttún bair goríyum, baade híbare freeze gorí felaiyum, baade vote di no fare mani. Yáni Rohingya ókkole Bangladecor mazé thiañ diyore register óiyore, hás goríyore vote ókkol dibolla, national identity card ókkol loiyé de híinor mazé Rohingya honnúa de yían sin foriso óibo buli hoiyore yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, híinor mazé hondilla mamala ókkol muckilati zahér óibo hon goddóti gile, Bangladecor mazé zedún niki rasta rasta gúndaito uikká uikká zedún niki bikari ókkol accíl, ín beggín, ar kessú endilla Bangladecor mazé yar age registration goijjá accíl de, Bangladeci ID card ókkol loiya asé de endilla becadiya Rohingya ókkol, endilla Rohingya camp or mazé goille goi becadiya ziín niki hái no fare de manúic asé Bangladecot, ín beggín camp or mazé goille de hísafe, íno héndilla refugee óibo de hísafe manúic íno vote ottún bair óit fare, en hoiyore yó héndilla hoódde dahá zar. Héndilla zodi hoódde óite gile becadiya Bangladeci Rohingya boni zaibo goi, ziínottún héndilla amotto vote or mazé cámil óite amotto tarattún Bangladeci de yían sabut goitte beca beci muckilati hálot loiyore samna gora foribo buli hoiyore yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara asól tarar tuangorir torika óilde, ziín niki nicár dabai ókkol asé, iínoré endilla oinno decór mazé nizaiyóre bese de, iín loiyóre tará beca beci foicá óiye, ziín loi tará átiyar kiniyóre Arkanor mazé endilla daháiti ókkol cúru goijjé, ziínor zoriya Ruáingga ókkoloré dá Arkanor mazé girósottún sur banai féler ar oinno decitta banaibolla kucíc gorédde, yiánoré dahá zar. Yalla hoilé goto háftar mazé cúde ziín niki military council asé, hítara Mog bagir tablet 96 billion dollaror endilla nicár dabai ókkol ziínoré Malaysia mazé jaáñs loi buth loiyóre fargarát de héndilla ziín niki Bormar nevi ókkol asé, itarar torfóttun dóijje buli hoiyóre Maricor 19 tarikka endilla elan goijjé de híinoré, zibá niki Mog bagir tim asé, itarar torfóttun aijja ekkán statement niyalaiyé de, ziín niki tuáñra WY tablet ókkolor ziín nicár dabai ókkol dóijjo, iín sorasor misá, iín Mog bagir no, iín bos bana uggúa elzam lagadde, ar iínor mazé cúde bana siyasi hísabe fozzat baraibólla dá ar beizzoti goríbolla Mog bagire kucíc gorédde, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun juab diyé. Ar híya baade ziín niki military council asé, hítara Mog bagir loiyóre Arkanor mazé larái loi nofariyóre endilla bicí deri foijjonto decór bútore baade dhákor dec ókkolor dormiyanir mazé ar duniyar mazé Mog bagire córmindigi záhir goré fán, córmot foré fán, endilla uggúa tarár torfóttun propaganda gorédde, eén hoiyóre yó ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun elan gorér. Endilla óile Mog bagiye ziín tablet besa kina gorér, iínoré Ruáinggaye hoi fare, hár zone yó hoi fare, kintu tará iínoré inkar goré, ítara zedún niki crime goré, iínoré inkar goré, yiánolla buliyóre tará hár mikkattún basi zargói, fúañti fúañti Ruáingga ókkolor identity dá Arkanottún sáf goríyoré, tará Ruáingga hoóde nam híanoré Arkanor bútore dhaki nofaribó, eén hoi Mog bagir torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulúm goittí goittí fuain biyaití dá taráttun ejazot luwa forer eén hoódde gile, fúañti fúañti Ruáingga koumor nam hoóde yíanor dá Arkanor bútore honikka dóri nofaribó, eén hoiyóre ban gorí diyé de, endilla uggúa organization oré duniyai yó support gorér, Ruáinggar leader ókkole yó support gorér, ar héndilla Ruáinggalla tiyai táikke de hítararé Ruáinggar hókolla larái goríbolla kucíc gorédde, ítararé hótom goríyoré, ítaralla honó hoddá rukawot no fán, Ruáingga ókkoloré endilla Bangladecóttun Bormar mazé lizaibó illa Mog bagir loi hotábattára yó hoór, ar endilla Ruáingga ókkoloré Bormát oli zaiyóre IDP ókkol banai duniyattún modot loibolla, yáni nofailé yó moribó de Ruáingga, yíanolla buliyóre tará ziín niki corot asé, iínor uore hotábattára yó soledde, yíanoré dahá zar. Kiyólla hoilé agottún endilla modot ókkol goríbo, asté asté hálot gom óile mottor itaráre fargaraibó, endilla hodún torika, tactic estemal goríyoré Ruáingga ókkoloré dukkót félai dibolla ziín niki leader ókkol asé, ítarar torfóttun kucíc gorér. Endilla Ruáingga ókkol dukkót foredde óite gile ítarare aó zodi duniyar mazé Ruáinggalla mehénnot gorí, activism gorír buli hoiyóre aó zodi foicá hamar rasta tákibo de hísabe ítarar torfóttun yíanoré be basedde, yíanoré dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.